Es la imponente Filarmónica Joven de Colombia, que se presentó en el Teatro Presidente para todos los salvadoreños. Y es impresionante el talento de los 90 músicos, 45 caballeros y 45 señoritas, sobre todo porque sus edades oscilan entre los 16 y 24 años. El estar aquí en esta gira ha sido una experiencia maravillosa para nosotros, el poder compartir y traerles todo el trabajo que hacemos con mucho amor. El compartir con personas de todo el país, con grandes solistas, directores increíbles y profesores que nos aportan mucho a nuestra carrera musical, entonces estoy muy contenta de poder compartirlo también con ustedes. Además los acompaña el experimentado pianista Eduardo Rojas, quien puso a vibrar al público con sus enérgicas interpretaciones europeas y panamericanas. Trabajar con estos jóvenes tan talentosos es una alegría inmensa, ¿no? Como colombiano y pianista. Luego tocaron la 10ª Sinfonía de Chostakovich. Los jóvenes, como se dicen, es el futuro, ¿no? Entonces siempre es muy bueno, muy lindo poder estar y compartir, y además siempre se viene con muchísima energía y se van haciendo cada vez más cosas. Para despedirse interpretaron un fandango, o sea, un baile de movimiento apasionado, muy conocido en Colombia, denominado Mahahual. Con estas melodías llenaron de inspiraciones a los espectadores, sobre todo a los jóvenes de nuestro país. Me parece que todos sean jóvenes da la pauta de inspirar a otros. En mi caso sí me siento muy inspirada al verlos a ellos tocando. La Filarmónica Juvenil de Colombia goza de mucha popularidad a nivel mundial. Su próximo concierto será en el Teatro Nacional de la ciudad de Guatemala. Atilio Urias, Código 21.